Good morning, everyone. Welcome to Nagamese News. Apni khan lodi loi kena ahishi. Aji laga news tu shuru kuri ase aro top te thaka nishina etia Israel, Iran aro United States of America bitor te ki latest development hoi ase aro Middle East te ki hoi ase etu laga update tu loi kena apni khan logote ahi ase. First te ami khan report tu enika jani pai ase koishe ki United States of America para etia 30 ghanta bitor te 1250 jaga te Iran te tai khan missile mari kena giraishe enika koi ase. United States of America para etu nimite tai khan laga citizen khan ke koi ase, jaldi hi kiman jaldi paribo Middle East para tai khan laga saman khan pack kuri kena US te ahi jabi enika koi ase. Kile mane Iran bi chupchap nabohe, ketia tai khan laga opor te target kora piche te tu etia tu Iran para Middle East te kiman US laga base ase tai khan tu etu nasai, hoishe koile bi randomly sob jaga te kuntu jaga te US laga partner ase etu khan country te target kora tu shuru kuri ase. Etu nimite US laga citizen khan kiman jaldi pare Middle East chori kena tai khan laga country te ahibole order kuri ase. United States of America laga President Trump para etu bi koishe ki etu larai tu jaldi khatam nahobole ase koishe. Etu larai tu bishi lamba laga hobole ase koishe. Etu nimite lamba larai kuribo nimite US laga military khan ke ready kuribole koishe. United States laga partner Israel khan para bi koishe ki etia ketia tai khan para Iran ke mari kena Ayatollah Ali Khamenei ke mari dishe, etu piche te US ke tu maribo para nai, hoishe koile bi Iran para tai khan laga ballistic missiles aro drones khan loi kena Israel te bi marishe aro bishi nuksan kuri dishe. Etu nimite Israel khan para koi ase aro tai khan phane para bi heavy retaliation tu kuribole ase koishe. Iran laga side phane para bi etia Gulf country kiman ase, kun khan US laga support te thake, etu khan sab ke maribole shuru hoi jaishe. Israel khan para aro dusra side te tu Lebanon te jai kena Hezbollah laga thikna khan ke bi maribole shuru kuri dishe. Kile mane Hezbollah tu Iran laga right hand ase koishe, tai ke kamjor kuri dishe koishe koile tu Iran tu kamjor hoi jabo enika koi ase. Israel laga strike para Iran laga broadcaster headquarter etu bi bhangi kena khatam kuri dishe koina report ahi ase. Aro Iran phane para bi etia tai khan para koi ase Strait of Hormuz etu jaga te kun kun country laga ship hoile bi jai thakishe koile tu tai tu mari kena bhangai dibo koi ase. Iran phane para etia Australia laga headquarter Middle East te thaka etu bi mari kena bhangai dishe. Aro United States, Iran aro Israel aro Middle East te ki hoi ase etu laga bare te bishi jankari janibo nimite news laga last tak sai thakibi aro last te etu laga aro details para apni khan ke hunai di ase. Nagaland State te Home Department laga General Administrative Branch Kohima phane para etu jankari tu pathai ase. Duita bosti laga naam tu change kuri ase koishe. Etu bosti khan tu ekta tu Shamator district te Sotokur bosti ase aro ekta bosti tu Mon district te Chokhunyu bosti ase. Etu duita bosti laga naam tu bodli kuri di ase koishe aro etu tu with immediate effect ase enika koishe. Home Department khan para etu jankari tu pathaishe. Age te kuntu bosti ke etia Sotokur bosti koi thakishe Shamator district te, etu bosti laga naam tu bodli kuri kena Sotoku bosti kuri dishe koi ase. Aro Mon district te Chokhunyu bosti etu laga naam bi bodli kuri kena Chozu bosti etu change kuri dishe koishe. Etu tu immediate effect ase, etu nimite sob official te etia etu kuntu change kurishe etu hi cholabo koi kena jankari pathai di ase. 4 din para lagatar Nagaland Government Teacher Association 2010 aro 13 batches khan tu agitation kuri thakishe, Directorate of School Education laga age te bohi kena silent protest kuri thakishe aro tai khan laga hak tu mangi thakishe. Tai khan ki mangi thakishe koishe koile tu government para tai khan ke regularization kuri dia nishina aro state cadre te hali dia nishina tai khan laga tanka bi state para dibi koi kena tai khan tu mangi thakishe. Tai khan para mangi thaka laga awaz tu government para huni dibo naki bhabna thakishe hoishe koile bi department aro government phane para eku jawab nathaka hoi ja piche te tai khan laga agitation kora etu 4 din te homa time te Naga Student Federation aro Eastern Naga Student Federation khan tu Nagaland Government Teacher Association khan ke modot kuribole tai khan para khara kuri kena aishe. Agitation kora 4 din te duita apex body, student body khan para aishe aro tai khan para koishe ki 2010 aro 13 batches etu tu NSF aro ENSF laga son aro daughters ase koishe. Etu nimite teacher khan para pet khali thakishe koishe koile tu student khan hi nuksan hoi thake. Etu nimite tai khan tu teacher nimite khara kuri dibole aishe koishe aro tai khan para assured kurishe teacher khan ke tai khan laga ki genuine hak ase etu tu NSF aro ENSF khan para government logote mang kuri dibo, pressure kuri dibo. Etu nimite teacher khan ke tai khan para sit in protest agitation kuri thaka etu tu bon kuribi aro jai kena nije laga school te jai kena bacha khan ke bhal para hikabole etu tu koishe. Utu time te NGTA khan para bi etu student laga apex body khan laga kotha tu huni loishe aro tai khan agitation kuri thaka tu tai khan laga hak ki ase etu nodia tak tai khan tu kuribo koi thakishe. Hoile bi etia sob ENSF aro NSF khan ke trust kuri kena tai khan para agitation kuri thaka etu tu bon kuri dishe. Etu nishina hi student body khan para etia tu government logote tai khan para fight kuri dibo koa nishina tai khan para etu kuribole ase. Etu laga opor te NGTA laga president para bi NSF aro ENSF khan para teacher khan nimite khara kuri dia etu te bishi khushi paishe aro ekta tai khan laga opor te bharosa ase ki jaldi hi government logote kotha kuri kena tai khan laga ki hak ase etu tu pai jabole bhabna ase aro dangor akha kuri ase koina etu jankari tu pathai di ase. Assam State te Duliajan laga 18 member tourist group khan tu tai khan tu United Arab Emirates Dubai te tai khan tourist hoi kena jaishele, tate ja time te achanak para Iran logote Middle East te tension ulai jaishe aro tate wapas India te ahibo napari kena tai khan tu bishi bia para phasi kena ase koi kena etu khobor tu ahi ase. Report tu March 3 tarik te tai khan tu India te Dubai para aeroplane para wapas ahibo thakishe koishe, hoile bi situation bia hoi ja pichete etia flight khan tu sob cancel kuri dishe aro etu nimite tai khan tu India te wapas ahibo napari kena bishi dukh pai ase koi kena etu report tu Indian government phane para khobor pa etu tu report hunai di ase. Report hisab te enika jani pai ase, tai khan tu Burj Khalifa etu sabole ja time te etu achanak para hadsa tu hoi jaishe koi ase. Member team khan tu etia tai khan jai kena tai khan laga family thaka manu tu family khan logote Dubai te bohi jaishe, kunba tu hotels khan te ase koishe. Hoishe koile bi ketia flight tu resume hobo etu time te jaldi hi tai khan ke topmost priority di kena India te wapas anibole ase koi kena jankari pathai di ase. Nagaland Police te constable laga recruitment kuri thaka kun khan para polai kena aro written te pass hoi kena ase, tai khan laga interview nohoile bi viva halibo thaka tai khan laga etia notification tu pathai ase. Notification tu age te February 27 tarik te pathai kena thakishe, hoile bi etu ke olop change kurishe koishe aro etia interview tu Commissioner of Police laga office te Dimapur te tate parai interview lobole ase koishe. Notification laga hisab te jankari tu enika pathai ase, duita batch enika bhag kuri dishe aro first batch khan tu phijor 9 baji te Commissioner of Police laga conference hall te tai khan interview lobo aro second batch khan tu 12 baji te same jaga te interview lobo koi ase aro interview laga date tu March 9 tarik, 10 tarik aro 11 tarik enika te etu tinta din te interview lobole ase koishe. Interview aro viva loi thaka time te age te ki notice pathaishe etu nishina hi sob tu dusra tu same hobo, etu nimite candidate khan ke advice kuri ase kuntu etia notification pathaishe etu hisab para ahibole jankari pathai di ase. Arunachal Pradesh laga Tirap district te Tuesday te ekta United Liberation Front of Assam Independent laga cadre tu tai tu ahi kena surrender kurishe koi ase. Etu insurgent manu laga naam tu Bitul Baro ase aro tai tu self style second lieutenant ase koishe aro tai tu 31 sal ase koishe. Tai laga hatiyar khan loi kena Khonsa Battalion Assam Rifle thaka etu khan laga age te surrender kurishe koi ase. Report hisab te enika janibo ase, Assam Rifle khan ke kunba bia kam kuri thaka manu khan tu ahi kena etu area te bohi ase koi kena manu khan para jankari tu dishe koi ase. Etu nimite etia Assam Rifle laga official khan para tai khan laga manu khan ke tu pathaishe aro etu manu ke dhoribole pathaishe koi ase. Tai ketia surrender kurishe utu time te tai laga hath para ekta .40 caliber pistol aro magazine aro duita live round etu tu tai para loi kena surrender kurishe koishe. Official khan para koishe tai khan tu mara mari nohoishe koile bi khun baha etu khan bia kam tu nokoribo nimite bhal para kun tu surrender kurishe tai khan ke samjaishe koishe. Utu time te etu cadre militant manu para tai tu buji jaishe aro Assam Rifle khan laga age te voluntarily surrender kuri loishe koina jankari pathai di ase. United States of America, Israel, Iran tinta country bitor te Middle East te larai kuri thaka etu laga upor te etia air strike tu continuously ekta para ekta laga upor te mara tu shuru kuri di ase. Middle East te etu larai ulai tu dunia bhar te bishi dusra country khan para bi nuksan hua ase. Hoishe koile bi tinta country bitor te etia tak air strike kura tu norukhi kena mara mari hua ase. Sob para age tu US aro Israel mili kena Iran te marishe aro Iran laga leaders ke bi mari dishe, commanders khan ke bi mari dishe. Etu laga bodli te Iran khan para bi chupchap hua nai. Hoishe koile bi United States laga base, jenika ki Qatar, Bahrain, UAE, Saudi Arabia, Oman, enika te kuntu jaga te thakishe, Iraq, enika te sob te Iran para marishe. Etu ekla nohoi, hoishe koile bi kiman choto choto country US laga support te thake, etu khan te US laga base osor te thakile bi nathakile bi, etu khan sob milai kena 13 nishina country te sob Iran para etia drones aro ballistic missiles khan para mara bole shuru kuri dishe. Etu nishina hi tai khan para Israel te bi bishi bia para Iran laga missile para mari kena thakishe. Iran laga missile para US laga embassy Riyadh, etu tu Saudi Arabia te thakishe, etu ke bi mari kena jui cholai dishe. Etu laga report tu Saudi Arabia laga defense ministry khan para koishe. Etu nimite etia American manu khan tu tai khan laga country laga manu khan kiman Middle East country te bohi ase, tai khan tu business nimite hoishe koile bi, ki ki nimite hoile bi thaka khan tu sob jaldi kiman paribo US te wapas ahibole order kuri dishe. US laga military khan para etu bi confirm kurishe, American service member tinta tu UAE para murishe koi ase, choita tu Kuwait aro Bahrain te Iran laga missile strike para murishe koi ase. Etu ekla nohoi, hoishe koile bi US laga tinta fighter jet etu bi Kuwait khan para hoishe koile bi etu tu najani kena mari kena girai kena nuksan kurishe koi ase. Etu laga jawab te United States aro Israel khan para etia Iran te nuclear facility kiman ase etu khan te target kuribole shuru kurishe. Mane Iran te kun kun tu jaga te nuclear bana ase etu khan jaga te maribole shuru kurishe. Iran laga nuclear program tu ja sal Israel logote ketia larai ulaishe utu time te mari kena 60% tu bhangai di kena thakishe. Hoishe koile bi aro etu piche te bi Iran khan para tamatam banai kena banabole shuru kuri dishe. Hoishe koile bi etia aro etia larai ulai piche te tu duita country mili kena Iran laga kiman nuclear laga site ase etu khan sob sai kena tai khan tu mari kena barbad kuri di ase. Etia etu duita country bitor te larai kuri thaka tu ekdum norokha hoi jaise, kile mane Iran para bi koi ase etu larai tu United States para shuru kurishe, etu nimite US khan para khatam nokura tak, surrender nokura tak tai khan tu mari thakibo, enika tai khan Iran laga authority khan tu enika koi ase. Etu nishina hi United States of America aro Israel khan para bi koi ase, ketia tak Iran para nuclear banai thaka khatam nokuribo, etu tu tai khan bi larai nokhatam tu nokuribo, enika koi ase. Aro Iran para dangor ekta announcement kurishe, aro etu ki ase koishe koile Strait of Hormuz koi kena etu rasta para dunia te tel laga supply sob dunia bhar te supply kuri thake. Etu nimite etia Iran khan para declare kuri dishe, tai tu kun country laga ship ase etu nasabo, hoile bi kun kun country la hoile bi etu rasta te tel bukhi kena jai thakile nohoile bi ki ki nimite hoile bi ship khan jai thakishe koile sob mari kena cholai dibo koi ase. Etu nimite etia etu larai para dunia te ki nuksan hua ase koishe koile tu tel laga dam tu bishi uthibole ase koishe, aro etu tu sob country te effect kuribole ase koina etu jankari bi pai ase. Aro Israel laga defense forces khan tu ki kuri ase koishe koile tu tai khan tu Iran logote larai kura ekla nohoi, hoishe koile bi Lebanon te jai kena etia tai khan tu Hezbollah khan ke mara tu shuru kuri dishe. Israel khan para koishe Hezbollah tu Iran laga right hand ase aro Iran laga takat ase koishe. Etu nimite Iran ke kamjor kuribo koishe koile tu Hezbollah ke khatam kuribo lage koishe. Etu nimite etia Israel aro Lebanon laga government tai khan mili kena dui side phane para Hezbollah ke mara suru kurishe koina jankari pathai di ase. Khobor tu iman te hi shes kuri ase, jaldi notun khobor loi kena update kuribo. Nagamese khobor logote thakibi, latest khobor tu apni ke ahi kena punchi thakibo.